Avaldist kujul AC-BD nimetatakse kaherealiseks determinandiks, ehk eesti keeles. Võrrandisüsteemide lahendamiseks tuleb koostada vastavad determinandid. Näiteks üks nendest on kokku pandud tundmatute kordajatest. Ridade arv on võrdeline tundmatute arvuga. Determinanti kasutatakse lineaarvõrrandisüsteemide lahendamiseks, millel on rohkem kui üks tundmatu. Kaherealine determinant koosneb kahest tundmatust võrrandi kohta, ehk neljast väärtusest. Ruutmaatriksisse pannakse need järgnevalt. Determinandi leidmiseks kasutatakse diagonaalide korrutamise valemit. Vasakult ülevalt tulev diagonaal on positiivne, paremalt ülevalt negatiivne. Determinandi arvulise väärtuse leidmiseks tuleb koostada determinant tundmatute kordajatest ning kasutame varem näidatud diagonaale. Tundmatute väärtuste leidmiseks tuleb leida nii dx kui dy. Dx-i leidmiseks asendame determinandis x kordajate väärtused vastavate vabaliikmetega. Kasutame sama lahendustehnikat. X-väärtuse leidmiseks jagame dx-i d-ga. Y-i leiame samamoodi, kuid ruutmaatriksis asendame seekord y-i väärtused vabaliikmetega. Y-i leidmiseks jagame nüüd dy-i d-ga. Liigume edasi kolmerealise determinandi juurde. Kolmerealises determinandis on kolm tundmatut, kuid determinanti pannakse need sama printsiibi järgi. Lahendamiseks on kaks viisi, kolmnurkade ning kahe sirgega ning diagonaalidega. Diagonaalidega lahendamiseks tuleb determinandi kaks esimest veergu kirjutada uuesti determinandi kõrvale paremale. Seejärel, sarnaselt kaherealisele determinandile, tuleb kasutada positiivseid ning negatiivseid diagonaale. Vasakult ülevalt tulevad diagonaalid on positiivsed, paremalt ülevalt negatiivsed. Väärtused tuleb oma vahel korrutada ning teha vastav tehe. Kasutades kolm nurki ning kahte sirget, ei pea väärtusi uuesti välja kirjutama. Positiivne diagonaal on samapidine. Kolmnurgad joonestatakse järgnevalt. D leidmiseks tuleb koostada determinant tundmatute kordajatest. Need omavahel korrutada kummagi viisi kohaselt ning lahendada vastav tehe. Dx-i leidmiseks asendame determinandis x kordajate väärtused vastavate vabaliikmetega. X-i väärtuse leidmiseks jagame dx-i d-ga. Samuti tuleb samal põhimõttel leida dy ning dz. Nüüd liigume edasi determinandi omaduste juurde. Esimeseks on see, et kui üks determinandi ridadest või veergudest on nullid, siis ka determinant on null. Teine omadus. Determinandi väärtus on null, kui mõni rida või veerg võrdub mõne teise rea või veeruga. Kolmas omadus, mis on sarnane ka eelmisele. Kui üks rida või veerg on mõne teise kordne, on determinant samuti võrdne nulliga. Neljas omadus. Kui determinandis vahetada omavahel kaks rida või veergu, siis muutub determinandi märk vastupidiseks. Viiendaks. Determinandi väärtus ei muutu selle transponeerimisel. Ning viimasena, kui determinandi mõnda rida või veergu korrutada sama teguriga, korrutub determinandi väärtus selle teguriga.